o pierwsze miejsce i 3, 2, 1. Podejście i prędkość, która jest niebywała. Chociaż powiem Państwu szczerze, że rzadko się to zdarza. Nie widzimy bramki jeszcze chwilkę, Panie muszą się uspokoić, jeśli chcą się opanować zawsze. Tutaj oczywiście koleżeńska pomoc, bo ja powiem wszystkim, że wszyscy położący to jest jedna wielka rodzina na zawodach położeniowych. Zawsze są najlepsze spotkania, najlepsze emocje. Brawa! Był na prowadzeniu, ale to kolejny raz dowód na to, że w sporcie nigdy nic nie wiadomo do Drodzy Państwo, zdarza się, że na zakręcie wypada luzak, ale żeby nie luzak, pomożący i cały zaprzęg, który zwykle sztatkowy. Jeszcze raz brawa na niego. Słuchajcie, drodzy Państwo, zawsze są najbardziej kochani i